Maluk telespetadores MNTV no ouvintes da Rádio Nacional FM. Iha momentu ida-ne'e ita halo aprezentasaun iha Gruta Nossa Senhora da Graça, Kampung Alor, Parókia Santo António de Motael. Ba reflesaun dala ida-ne'e, ha'u konvida ita hotu atu reflete uitoan kona-ba Jesus Kristu nia liafuan ne'ebé dehan: Na'i Maromak sei selu ó iha loron ne'ebé ema di'ak sira sei moris hi'as. Evanjellu ne'e foti husi Evanjellu São Lucas, kapítulu 14, versíkulu 1, kontinua versíkulu 7 to'o versíkulu 14. Hanesan baibain ita bá lee Evanjellu hamutuk, hafoin tuirmai ita halo reflesaun. Iha tempu ne'ebá, iha loron sábadu ida, Jesus tama ba farizeu boot ida nia uman, hola buat ruma atu han. Iha ne'ebá, farizeu sira fihir hela Jesus. Haree tiha katak, ema konvidadu sira buka de'it fatin di'ak. Jesus dehan ai-knanoik ida-ne'e ba sira: Ema ruma konvida karik ó ba festa kazamentu ida, keta bá tuur iha meza ulun. Uma-na'in keta konvida karik ema seluk boot liu ó, nune'e, maske nia konvida ó ho ida seluk ne'e, nia bele dehan ba ó: Fó fatin ba konvidadu ida-ne'e. Nune'e, ó sei moe boot hodi hamriik bá tuur fali iha fatin ikus liu. Maibé, ema konvida karik ó bá tuur iha fatin ikus liu nian, nune'e, ema uma-na'in be konvida ó ne'e sei hateten ba ó: Belun, tuur liu tiha mai leten. Nune'e, ó sei haksolok boot iha konvidadu sira seluk nia oin. Basá, ema hotu ne'ebé foti an Na'i Maromak sei hatuun nia, ema ne'ebé haraik an Na'i Maromak sei foti nia. Jesus lia tun ba ema ne'ebé konvida nia. Wainhira ó hakarak fó han ema ruma, keta bolu ó-nia belun sira ho ó-nia maun-alin sira, keta konvida ó-nia maluk riku sira, sira ne'ebé bele konvida fali ó. Nune'e, sira selu fali ó. Maibé, wainhira ó hakarak fó han ema ruma, konvida ema kiak sira, ema ain-aat sira, ema matan-delek sira. Nune'e, ó sei haksolok boot, basá sira-ne'e labele selu fali ó. Nune'e de'it, Na'i Maromak sei selu fali ó iha loron ne'ebé ema di'ak sira sei moris hi'as. Maluk telespetadores no rona-na'in ne'ebé Kristu hadomi. Jesus Kristu, nia nu'udar Maromak Fillu, nia nu'udar mestre, nia sempre mosu iha situasaun hotu-hotu, maibé nia mosu atu bele fó orientasaun, atu bele eduka, atu bele hanorin ema kona-ba dalan Na'i Maromak ninian. Ita rona katak, ema farizeu boot ida konvida Jesus Kristu atu bá han iha ninia uma. Bá iha ne'ebá ema farizeu sira mós fihir Jesus, observa, akompaña Jesus. Jesus atu halo saida. Maibé, sira la hatene katak iha momentu ne'ebé sira fó atensaun ba Jesus, observa, akompaña Jesus, Jesus mós akompaña hela sira-nia atitude, sira-nia lala'ok iha festa sira. Entaun, tuir Jesus nia observasaun, Jesus haree katak ema boot sira konvida malu de'it. Ema riku sira konvida malu. Ema ne'ebé iha sasán konvida malu. Ema kiak ida la tama took iha ne'ebá. Mesak ema ne'ebé famozu, famozu, ema ne'ebé maka nivel aas. Tanba ne'e, Jesus ko'alia buat rua. Ida ko'alia ba ema konvidadu sira. Jesus ema konvidadu, nia ko'alia mós ba konvidadu maluk sira. Jesus ko'alia saida? Jesus dehan, kuandu ema konvida ó, maske ó-nia belun, maske ó ema importante, maibé kuidadu atu ema ne'ebé konvida ó, keta haruka ó bá kotuk, keta halo moe ó iha ema barak nia oin. Tanba ne'e maneira prudente ne'ebé Jesus hanorin maka ne'e. Maske ó hatene ó-nia an katak ó ema importante, maske ema ida konvida ó ne'e, nia belun malu ho ó, ema rua di'ak malu tebetebes, maibé di'ak liu kuidadu. Bá labele buka fatin oin uluk, maibé buka fatin kotuk, hafoin ema ne'e konvida ó bá tuur iha oin. Ida-ne'e fó ksolok ba ó. Maluk sira, ita husu tanba saida mak Jesus hanorin ema konvidadu sira atu labele hadau malu oin. Maibé primeiru buka fatin iha kotuk. Kuandu festa-na'in konvida ba oin, maka foin bele bá atu bele fó ksolok. Duké bá tiha oin hotu, festa-na'in dehan deskulpa, fatin ne'e ami rezerva, ami prepara ba sira seluk. Tanba ne'e, ita-boot halo favór muda uitoan ba kotuk. Oin aat tiha, oin sente uitoan. Maske muda de'it kadeira ida hosi oin ba kotuk, maibé sempre hosi oin ba kotuk ne'e ne'e laran moras tiha. Ó-nia maluk sira, Jesus Kristu ne'ebé Maromak, nia ne'ebé mestre, nia ne'ebé aas, nia hateke ita-nia lala'ok sira hotu. Nia hatene hotu, nia deskobre hotu. Tanba ne'e, nia hanorin ita buat ne'ebé di'ak liu. Tanba saida? Tanba konvite ne'ebé ema hasai ne'e sempre ema temi ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Ne'ebé konvidadu de onra hafoin ba konvidadu baibain sira. Entaun ema baibain, festa-na'in sempre tau kadeira sira iha oin ne'e di'ak liu, ne'ebé ba kotuk ne'e baibain. Entaun iha oin ba konvidadu ne'ebé maka ita dehan katak ne'ebé hetan respeitu boot liu iha komunidade, iha nasaun. Entaun, Jesus hanorin atu ema hotu hatene iha espíritu haraik an. Atu labele iha espíritu hatudu oin, buka oin. Só ema haraik an mak bele halo tuir buat ne'ebé Jesus hanorin. To'o mai labele bá liu kedas oin, maibé tuur iha kotuk. Atu labele triste, labele laran moras, bele boot bá halo finje tuur tiha kotuk. Bele belun bá halo finje tuur tiha kotuk. Tanba festa-na'in hatene katak ó-nia belun, ó konvidadu de onra, nia sei buka tuir, epá, ida-ne'e mai ka lae, ida-ne'e mai ka lae. Nia buka ó, la tuur iha oin maibé tuur iha kotuk. Entaun ikus mai nia dehan, hai, ita-boot nia fatin iha oin ne'ebá, halo favór tuur iha oin ne'ebá. Tuir Jesus dehan katak, ema festa-na'in fó konsiderasaun, nia rasik konvida mai tuur iha fatin oin, mak foin hakat bá. Ida-ne'e fó ksolok. Ida-ne'e Jesus hanorin ema konvidadu sira. Maibé Jesus la para iha ne'e. Aleinde Jesus hanorin konvidadu sira atu labele halo konkorrénsia, hadau malu fatin, buka tuur iha oin de'it, buka oin de'it. Jesus mós fila ba festa-na'in ne'ebé konvida nia no konvida ema barak. Jesus hanorin mós festa-na'in. Festa-na'in ne'e la'ós ema baibain ida. Maibé dehan katak ema farizeu boot ida. Ne'ebé Evanjellu dehan liafuan ida-ne'e. Jesus tama iha farizeu boot ida nia uman, hola buat ruma atu han. Farizeu la'ós farizeu de'it, maibé farizeu boot ida nia uman. Ema boot ida maka konvida Jesus. Konserteza, nia hanesan ema boot, nia mós konvida ema boot maluk. Nia hanesan farizeu, nia mós konvida farizeu maluk. Nia mós konvida eskriba sira. Entaun, Jesus hanorin ema farizeu boot ida. Ne'ebé fó atensaun ba. Jesus la'ós hanorin ema baibain de'it. Maibé Jesus hanorin mós ema boot sira. Jesus dehan saida ba ema boot ida-ne'e? Kuandu konvida ema, se ó konvida ó-nia farizeu boot maluk, aban-bainrua nia sei konvida fali ó. Nia sei selu fali ó. Se ó konvida ó-nia riku maluk, aban-bainrua nia sei halo fali festa, nia sei selu fali ó, konvida fali ó. Agora nia tuur iha oin, ó sei tuur fali iha ninia festa nia oin. Ne'ebé selu malu. Tanba ó iha kbiit atu halo festa, hodi halibur ema, nia mós iha kbiit atu halo festa hodi halibur ema. Entaun Jesus dehan, iha momentu ne'ebé ó konvida ema ne'ebé bele selu fali ó, ó konvida mai ó-nia festa ema ne'ebé bele halo festa hodi konvida fali ó, ó-nia kolen selu tiha ona, tanba nia bele selu ó. Iha momentu nia konvida ó, nia selu tiha ona, ó-nia prémiu iha lalehan, Na'i Maromak sei la selu ó-nia kolen. Tanba ne'e, buat ne'ebé ó halo, ó halo ba ema ne'ebé labele selu ó-nia kolen, atu Maromak bele selu fali ó-nia kolen iha tempu ne'ebé ema di'ak sira moris-hi'as. Maluk sira, Jesus haree ba ema nia mentalidade ne'ebé ema hahú hakiak. Mentalidade ne'ebé ema iha konvida ema iha, ema boot konvida ema boot, ema matenek konvida ema matenek, ne'e mentál negósiu. Hein atu selu malu. Lakohi lakon. Ha'u lakon atu ha'u hetan fali. Ne'e mentál negósiu. Jesus Kristu nu'udar Maromak, ema hotu nia Na'in, nia mai iha mundu la'ós atu hanorin ema halo negósiu ba malu. Ema ne'e Maromak nia ilas ne'ebé presiza hadomi. Entaun Jesus troka mentalidade negósiu, mentalidade troka malu, mentalidade selu malu, ho mentalidade hadomi ema seluk hanesan an rasik. Tanba ne'e Jesus dehan, se ó halo festa ruma, ó iha buat ruma, ó hakarak atu fó han ema, konvida ema kbiit-laek sira, ema kiak, ema faluk, ema ki'ik, ne'ebé atu halo festa labele, la kbiit atu halo festa. Tanba nia la iha jeitu atu halo festa, nia nunka goza iha ninia vida, nunka hetan buat di'ak sira-ne'e nia vida. Se ó bele konvida ema sira-ne'e, sira kontente ho ó, sira hadomi ó, sira fó valór ba ó-nia festa ida-ne'e. Tanba sira bele haksolok netik ho ó iha momentu ne'ebé ó konvida sira. Buat ne'ebé ó halo ne'e espesiál. Tanba, maske ó ema boot, ó iha sasán, maibé ó la'ós konvida de'it ema boot sira. Ó konvida mós ema ki'ik sira atu fó haksolok ba sira. Entaun Jesus dehan, buat ne'ebé ó halo ne'e ó sente lakon. Ó sente lakon osan, lakon servisu lubuk ida, lakon buat lubuk ida, lakon tempu, lakon enerjia. Prepara buat lubuk ida, maibé keta haluha. Sira-ne'e reza ba ó. Sira-ne'e hadomi ó. Sira-ne'e hanoin ó-nia domin ba sira. Tanba sira labele selu buat ne'ebé ó halo ba sira. Sira sei la konvida fali ó ba festa ida hanesan ne'e. Entaun sira sente de'it katak ó hadomi sira. Ida-ne'e mak Jesus hakarak. Ó halo festa ba ema kiak tanba ó hadomi ema kiak. Ó hakarak sira haksolok. Maluk sira, keta haluha. Jesus Kristu, Maromak Fillu, nia mai iha mundu ida-ne'e, nia hakarak konvida ita hotu. Labele haree ema hanesan instrumentu atu ha'u uza. Maibé haree ema hanesan Maromak nia ilas ne'ebé ha'u presiza hadomi. Entaun, hadomi ema kbiit-laek sira, hadomi ema ki'ik sira, hadomi ema ne'ebé labele selu ó-nia favór, tanba buat ne'ebé ó halo ne'e Maromak mak sei selu loron ida. Maluk sira, keta haluha, ita hanoin fila fali tebes duni. Jesus protetór ema sala-na'in sira-nian. Ita sei hanoin, kuandu ema katuas sira balu ne'ebé lori feto ne'ebé ema toman halo sala ho mane seluk ne'ebé la'ós nia kaben, mai aprezenta feto ida-ne'e hodi dehan katak, iha Moisés nia lei, feto ne'ebé halo sala hanesan ne'e, komunidade bele kaer fatuk tuda mate nia hodi halo moe nia. Hanesan fali komunidade ne'e la sala hanesan nia. Maibé Jesus la fó resposta ba sira. Jesus nonook. Jesus tuur hakerek iha rai. Jesus la atende sira-ninia pergunta, sira-nia aprezentasaun. Tanba sira litik nafatin, litik nafatin, mestre dehan buat ruma. Moisés dehan ami tuda mate, ó dehan saida? Jesus hamriik hanesan ema nia na'in, protetór ema sala-na'in sira-nian, ema kbiit-laek sira-nian. Jesus dehan, Imi sira ne'ebé kaer feto ne'e, imi sé mak fuan moos la halo sala hanesan feto ne'e iha kotuk, nia mak kaer fatuk hodi tuda mate uluk ema ne'e. Ikus mai, tanba katuas sira mós sente katak sira mós halo sala, maibé ema la toman de'it. Tanba ne'e, hahú husi katuas sira dada an sai. Jesus hamriik mai, hetan feto ne'e mesak de'it, Jesus husu: Be sira ida la tuda mate ó ka, sira la halo justisa ba ó ka? Feto ne'e dehan lae. Jesus dehan: Bá ona maibé labele halo sala tan. Maluk sira, ne'ebé tulun ema kiak, hadomi ema kiak, halibur ema kiak, fó han ema kiak. Jesus rasik promete katak iha loron ne'ebé ema di'ak sira moris hi'as, Maromak rasik sei selu ó-nia kolen. Ho ida-ne'e mai ita halo ita-nia karidade, hadomi ema, kbiit-laek sira, tuir Jesus nia hanorin.